มีสุนัข อันนี้ก็เป็นไอศกรีม คือกันล่ะกับบ้านเฮา ข้อยสิกินปลา มากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ จักแม่นหยังแหน่ หลายหลายอย่าง เป็นบุฟเฟ่ต์ Fordi de holder jo også ferie i Luxembourg. Sushi. Men Jørgen, han har da snakket om, når han får tid, så er han ude med, så vi får nu det der gulv der repareret. Så vi tager så lige til stille og roligt hen ad vejen. เป็ดหมดครึ่งตัวแล้วก็พ่อพี่ ยายเพิ่นว่าเพิ่นมากิน ยายเพิ่นว่าเพิ่นมากินแต่ละเทื่อเพิ่นกินเป็ดทีละโตเครื่องโต เจ๊งย้อนเรานี่แหละคือว่าซั่นสิเจ๊ง เป็ดหมดไปครึ่งตัว ซึ่งคนเดียว ลูกก็เอามาเยอะอยู่ Nu når hun op til. ลืมเอาช้อนนั่น ช้อนอะไร ช้อนอะไร เห็นเป็ด Men nogen, de sender live. เอาโชว์ใกล้ๆ เป็ด อันนี้เป็นแกง ไอ้คนผู้น้อยเขาไปอยู่ทางในแล้ว โอ้ย ขนาด นี่ผัดอันนี้อร่อย ผัดเส้นเหรอ เออ ลองนี่ เอานี่ จริงๆ ไม่ได้โกหก พี่ไม่เคยกินเส้นเยอะนะ มาที่นี่พี่ไม่กินเส้น ไม่เหมือนทุกร้านเหรอ ไม่เหมือนกัน ร้านนี้เขาผัดหอม ไม่เหมือนใคร อร่อยมาก มันน่าจะแบบนี้ เราไปดูโปรแอน ไปดูโปรแอน ไปเอา Kom her, Timor, skat. เป็ด ตับกับ เร็วค่ะที่กรอบๆ นะ ไม่ได้อินดี้อินแมว เอาเป็นกรอบ เบิ่งแหน่ เสียข่อยจ่อยได้จังใด ยามกินว่าซั่นน่ะ มันยัดปุ เป็ดครึ่งตัว ไก่ครึ่งตัว นอนบ่ทันตื่น ก็แม่นมก่อน แม่นมแน่นอน หักปลายไม้ออก ปลายไม้อะไร ปลายไม้ ส้มสิ มึงไม่หักกัน Så er der kommet bare ตับอีก วินเด้ เอาช้อนก่อน ช้อนที่ไม้ เอาป่ะ ไม่เอา ช้อน ของโปรดเพิ่น ของโปรดสาหร่าย อ๋อ อร่อย ใช่ กินแล้วมีประโยชน์ฟัง ไปไม่ไปเปล่า Og jeg har fortalt dem, nu er gårdens pizza. ลูกเสิร์ฟเดี๋ยวลูกเสิร์ฟ Det skal jo simpelthen, det er ikke pengene værd. Ja. เป็นไงไหม Det tror jeg sgu godt. Jamen, det er jo sådan set også godt, men det, Det er bare fordi, det er sådan, så bliver ikke mæt. สาหร่าย เพิ่นมักกินสาหร่าย Og du betaler. Du betaler. Ja. Rød. Jamen, jeg er rystet. Fordi det er jo sådan en tynd pizzabund, ikke? Var nok så tynd, ligesom papir, ikke? Og så var der måske fire stykker bacon på. Og der sådan med ost eller noget, ligesom på bunden af den pizza, ikke? Jeg var sulten, da jeg gik derfra, ikke? Ja, ja. 123 kroner for en pizza. Det kan sgu da ikke være rigtigt. Og ved du hvad, så fik du en dåse cola, hvis du skulle have noget at drikke. ที่รัก ขนมเห็นนะเด่นแดดที่มา Den gav dig 35 kroner. ซ่อน ขนมเห็นนะเด่นแดดที่มาดีแพทนะดู ที่นี่นะที่พวกนี่แฉลบที่สตอร์เด้อ Hvor skal du hen? Rolig, rolig, rolig. ไปเราฟื้น Rolig. ฟื้นแล้ว แช่น้ำข้นพอ อ๋อ เอาไอ้นั่นไป มัน ใช่ ไว้เหรอ เอาไปทิ้งไว้ เอาไปให้ข้าวผัดทิ้งไว้ ลืมเลย จัก Jeg synes, at det เนื้ออันผัดบางหัน 35 kroner for en pizza. Ja, ja. เดี๋ยวให้มันกินให้หมดก่อน Og det var da fordi, jeg har aldrig været inde og spise på Gårdens Pizza, og nu kom til Horsens, ikke? Og det var flot restaurant, og så har jeg hørt om, det er jo en tv-kok, og alt det der, ikke? Og hørt godt om det, ikke? Og så tænkte jeg, det skal vi da ind og prøve. Men ja, for vi blev skuffet. Altså, det var ikke fordi, det ikke smagte dårligt, vel, men det var ikke, hvad jeg forventede, og så plus, at det var hundesulten. เนื้อวัว เอาเนื้อวัวไม่เอาแกะ Selvfølgelig kunne jeg købe mere, så blev mæt, men til de priser der, nej. Jeg er overrasket over, at han har flere restauranter rundt i landet, ikke? ดี เก่งมากมาก Det er i hvert fald ikke mig, der anbefaler. ข้าวปั้น คำเฮาเหรอ คำเท่าหัว เดี๋ยวอิ่ม ทางนั้นกินเป็ดจนหมดเป็นตัวแล้ว หมดไปตัวหนึ่ง ตรงกรอบๆ มันปลามันหอมหอมเป็ดอะ หนัง อย่างนี้พี่ไม่เอานะ พี่จะเอาตรงกรอบๆ ตรงท้องนี่ก็ยาก น้ำจิ้มมันมีสองอย่าง มีรสจัดกับรสไม่จัด อันนี้อร่อยที่กินกับข้าวย่าง กินซ้างเหมือนเป็นโจ เพราะว่ากินครัวเหมือนเป็นรถตู้อีก ไปกินร้านไหนเคยกินผัดหมี่อร่อย ร้านนี้อร่อย แต่ก่อนร้านเล็กหนูก็ว่าอร่อยนะ ในหอต้นที่เราไปกินอ่ะ นี่อร่อยกว่า นี่หอมปลา ใช่ไหม เขาผัดแบบเขาผัดไฟแรง ก่อนแล้วใช่ปะ ใช่ปะ Ved du hvad, deroppe i Svanetorv, der ligger en Fakta. Ja. Og så over Fakta, der ligger sådan en pølsevogn. Eller den hedder et eller andet med, jeg kan ikke huske, ที่นี่เหมือนมันเป็น hvad navn den har. Den har et eller andet binavn, den der pølsevogn. Men så der på hjørnet, lige overfor, på hjørnet, der lå sådan en, Nå, ja, ja, så er det sponson. Ja, det gjorde den nemlig. Der, så, det er der, den er kommet. Okay. Okay. Og jeg tænker meget, Jan. Jamen, det er virkelig lækkert, flot lokaler. Det skal de have. Og jeg tænker, når de investerer så mange penge i år, altså, Jeg tror ikke på, det går i længden. Vi holder os. โอ้ย จะแม่นน้ำคาบปานมันลูกนก ตึ๊ดดี Så, spiser. เอามาเพิ่มให้แล้ว กินไปก้อนหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ กินไปก้อนหนึ่งแล้ว Det der går en pizza. Det er jo i Aarhus og København, jo. Jeg tror, sådan en chance for, at man er mæt bagefter. Jo, jo. Men ikke rigtigt, der er nogle pizzarestauranter, ligesom i gamle dage. Er du klar? Jeg kan komme ind i et ordentligt bord og se ordentligt og spise. Det er nok det. Sæt der, sæt der. Sæt dig der bag. Ja. Værsgo. Vil du værsgo, ja? Ja. โอ้ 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 เก้าอี้เลื่อนหนีดาก โอ้ย Ja, lige nok. ตักน้อยๆ ไป Jeg er virkelig overrasket. Jamen, ja. Det var ikke, hvad jeg havde forventet mig. Nej, nej. Der havde jeg ikke tjekket ordentligt, altså, hvad det var. ชอบเป็นสาหร่าย มันออกหวานๆ เนี่ยจ้ะ อร่อย Det var ikke sådan, du ved, ligesom at få en pizza. Så er der altid ost, smeltet ost over det hele, ikke? Og så kommer måske kødbolle eller noget på. Det var der overhovedet ikke. Det var simpelthen Sådan der. Ja, sådan noget gourmetmad, altså. Ja, ja, det var sådan, følte jeg virkelig, at Spiser pænt, ikke også? Når man får en hat på, ja, så kan du være pave. กุ๊กคนใหม่ Kommer på YouTube, så. โอ้ไหน อันนี้เนี่ยสาหร่ายเนี่ย ถ้าคนทำไม่ดีเหม็นคาวนะคะ แต่อันนี้ไม่เหม็นหรอก เที่ยงจากซ่าแล้ว เที่ยงจากซ่าแล้ว แต่บ่ยอมเสียเปรียบ เดี๋ยวสิเปรียบมาอีกอยู่ สิเป็นฮอนลงคือเป็ดนี่ เคยเห็นไหม เวลาเป็ดมันกินแล้วมันจะตะตะตะตะ คนกำลังไหล บอกว่าซัมเมอร์คนไม่เยอะหรอกนะ ที่ไหนได้ ปกตินะวันเสาร์วันอาทิตย์คนเต็มร้าน ก็ไม่เยอะจริงๆ ถ้าพูดถึงว่า